Machida namakrotmani Kaizer Chiefs iwinile 1-0 over iZesco United, 7 points CAF Confederation Cup Group D. But kule video bafethu ngizothetha inyani apha. If awuyifuni inyani, awuzifuni i-facts ngeKaizer Chiefs, suyibukele le video. Tshintsha i-video mfethu, because apha ku-YouTube ndabona bakho abantu abangayifuniyo inyani. I-facts ziyafuneka Machida, not opinions. Ngizawuthetha i-facts apha kule video, izinto abanye abantu abangafuni uziva about Kaizer Chiefs. Bafethu, this Kaizer Chiefs have not been playing well Machida. Kukho i-results, bekho i-performances. Kudala manje ndithetha le apha kwezi videos ba okay, I sure Kaizer Chiefs ungayenza le way ugrind, kuthiwa ukugrinda. Kaizer Chiefs iyahumba, but iyahumba iyabethelela, but ayipenti. I-football bafethu, ensiyazi i-football funeka idlalwe njani bafethu, singaqhathani apha. Ungayenza laa nto for ugrind i-results, like bene bad performance, bene bad style in 1, 2 games, 3 games, but not 10 games, 15 games. Oko ise i-big team enje ya Kaizer Chiefs i-dry. Kaizer Chiefs yabo le wenzeka ku-Sundowns kuzokwenzeka la wenzeka Kaizer Chiefs, coaches Kaizer Chiefs, if azikho careful. Sundowns i-fans kudala zi-criticize aba hey le ndlela sihlala ngayo apha siyazithola i-results siyawina, but ayiyo leyo i-Sundowns yethu le. Cardoso wawuluza i-match Friday, first loss in like 5 or 6 games. Sekuthiwa makahambe, same thing izokwenza i-Kaizer Chiefs. Once kwaluzwa nje i-match eyi-1, kuthiwa mabahambe as coaches, because they've not been playing well. The performance, like i-players can feel it bafethu, i-fans can feel it bafethu, noba winile. But i-big clubs is not about i-results kakhulu, it's about i-feelings, bakusetshonga how football should be played, i-dominance, i-tempo, i-pace. Kaizer Chiefs ayinayo lo Machida. Le coach yase-Tunisia uKhalil Ben Youssef noLesser Rwanda ulawe Cedric Kaze mabangazodlala apha Machida. Siyayazi Kaizer Chiefs, and Kaizer Chiefs iyadlala Wednesday against iStellenbosch. Zeziphi fans Chiefs apha is 100% sure izobatshwa Kaizer Chiefs izoleqa iStellenbosch, and bengagcolanga futhi Moses Mabhida Stadium. Kaizer Chiefs bafethu, a big club, nakwiphi na big clubs, i-style is very very important bafethu. I-football siyayazi bafethu, ibhola kudala sibukela ibhola, siyayazi when a team is playing well, and le way idlala ngalihlobo Kaizer Chiefs bayigrinda i-results aba 1-0 sorry, Kaizer Chiefs iwine 11 matches this season in all competitions, and then 1-0 by 8 out of 11 wins, 8 1-0 wins. Ismoko sale way is just one mistake ematchini, and then yonke way iyachithakala, because ayikho comfortable 1-0, and 1-0 akanikisi confidence man kwi-players, even ne-fans. I-fans xa zihamba estadium akho excitement, and wes xa yenzeka iphinda kangaka, at least kayi-1 okanye kayi-2 siyazi babesidlala i-grand. But 8 matches in a row, 10 matches in a row, like team perform i-grand, this sikhathi eside bafethu esi, and siyancoma sithi but sele way grand. Opinion yakho wena ungathi Kaizer Chiefs iyawina i-results iyonayithethayo, sure, but until when? I-football big team Kaizer Chiefs is about identity bafethu. Ungaya kwi-70s kwi-80s amathama wethu utata bethu babesithini ukuthi akhona amakrotmane abukela le channel angathetha bathi Kaizer Chiefs, what is Kaizer Chiefs about? Naki-90s kusaya ne-legends ze-Kaizer Chiefs, i-players siyayazi bafethu Kaizer Chiefs niyidlala njani, siyayazi ibhola Machida, ayiyo le. I-big teams, i-football is flair bafethu, is style, is dominance. Hayi le way sibonayo ngapha Kaizer Chiefs mara abona bembukele le match ka-1-0 against iZesco namhlanje, like ukubona la way i-stadium sihlukume, kuse-excitement,
ibhola isaphuma from i-defense. Kaizer Chiefs like ayinayo neza patterns of play out of defense like midfield. Ukubona seyijonga i-stadium sihlukume mfethu ibhola xa sesuka even from i-defense ngene midfield ye wide like say volume yanyuka ngezazikhathi. Apha kule match benibona nje kuse uyiva nje i-volume xa sekushutwa nje kanye sebhola kusengena enethini. Otherwise awuvando at that much keep build up like it's all in the air yavakala machita lewe noba singadeny kwathini, but it's very very clear yavakala man, the whole atmosphere, the whole mood is very clear. But Kaizer Chiefs adlala iGrand mfethu, and this you can't get away with it. Cedric Kaze no Ben Khalil Youssef, and it's not that even Kaizer Chiefs ayinazo i-players ezine-flair ne-enterprise, i-players ezinala X factor zikhona more than one, more than three, more than five. Joe Kaizer Chiefs inazo squad, inazo i-players ekusays ne-talent. Why Kaizer Chiefs ingadlala ngendlela Kaizer Chiefs suppose idlala ngayo? Yaziwa zi-coaches lo way. Bafethu mna I don't care bafethu bakuthiwani, because like I mean thina singabanye bafethu we sacrifice a lot of time and money and energy for ba sibukele i-match, sibukele Kaizer Chiefs, singayi ezindaweni, singadibana abantu abathile, singaseli izinto ezithile, like there's a lot of sacrifices esizenzayo bakhejonga si-prioritize ubukela i-Kaizer Chiefs. Like if i-Kaizer Chiefs idlala Sunday bafethu, like i-weekend yakho uyiplan around yonke lawo yiba izinto kufuneka uzenzile. Uyayazi sekumgqibela kufuneka nenziwe so na so ekuseni nasemini na Sunday kufuneka nivuke nenziwe so na so kwenzela by the time kubetha u3 sendi grand aqhubeke ngifuna umphazamisa, ngifuna ubukela i-Chiefs grand and ndi excited, ndifuna ubona ilanduza kuse i-football bafethu, siyazi i-football banjani ba, ndifuna ubona i-turns, ndifuna ubona kuse i-pass, ndifuna ubona ilaway say speed. Sihlala i-Africa futhi sihlala i-CAF Confederation Cup, so apha kuzofakwa umuntu imbobo apha, like kuzoshaya umuntu apha, kususwa indoda apha, because i-CAF le ayifani ne-PSL. Bengaziboni wezinjalo bafethu, khange ndibone flair, khange ndibone kuseyiplayer ehlazwayo apha na kwi-team zase-Egypt. Kaizer Chiefs bedlala ne-team yase-Egypt, ne-team yase-Zambia ngoku, edlala ne-team yase-Angola kwi-preliminary round, edlala ne-team yase-Congo. Zange sibone kusekubethwa ibhari jo, zange sibone tu ibhari bethwa okanye seyicimela ecinyeliswa, zange sisibone ezo way. Ayisibani le way bafethu, and I'm talking about showboating apha machita. Ayisibani le way bafethu, and Kaizer Chiefs need to turn up the style, the performances ngoku, i-results bazihlanganisile ngoku. And yazi bani thini na bafethu, but if you don't agree nama cosmoko, but inyathi nekithetho bafethu izinto ndithithileyo ngoku apha ba sacrifices, plan the weekend around la way, uprioritize le way, and then uzobukela results, awuzobukela performances apha, akho enjoyable ke results engako. So ngoku yonke le way like kefana ngathi sibukele result futhi apha sibukele performance, sibukele ibhola, sibukele football, sibukele results. Bafethu man, yeah bafethu, and yeah man ngcwali man. And sizawubona mhlawumbe lewe improve, but ngiyasho aningomntu oqala uthetha ngalewe, and aningomntu ogqibela uthetha ngalewe ngoku. Yabo ngoku Sunday ngoku in the evening, kuzobetha u7 ngoku, nizawubona tonight nangomso ungena social media ngoku, I'm sure kuyathethwa ngalewe, ne-legends e-Kaizer Chiefs ne-former coaches zizawuthetha ngalewe. So yeah bafethu, iyo zizo nansi lewe funeka itshintshe, funeka iphele lewe. Zithini ezo opinions bafethu, masinqole i-comment, xa ningale balo support i-channel, shaye u-like okanye subscribe. Mocha bafethu.